Ҫул ҫинче уйрӑмах асӑрхануллӑ пулмалла. Автоинспекторсем кӑҫалхи вунӑ уйӑхри ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва тишкернӗ май кун пирки тепӗр хут аса илтерчӗҫ. Аварисен шучӗ чакнӑ пулин те ҫав-ҫавах халӑха хӑрушӑ хыпар кисретет. Акӑ ҫурла уйӑхӗнче Шӑмӑршӑ районӗнче машина ҫуран пыракан ҫемьене ҫапса хӑварнӑ. Кӑҫалхи ытти кӑтартусем пирӗн сюжетра. Кӑҫал республикӑри ҫулсем ҫинче 1400-е яхӑн авари пулнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 16% сахалрах. Ӳсӗр водительсемпе пулнӑ тӗслӗхсем 6% чакнӑ. Ҫул ҫинчи камерӑсем йӗркене пӑснӑ 300 пин ытла тӗслӗх ҫирӗплетнӗ. Авари сӑлтавӗсем малтанхисемех, е машинӑсем пӗр-пӗринпе ҫапӑнаҫҫӗ, е ҫул урлӑ каҫакан ҫынсем ҫине кӗрсе каяҫҫӗ. Паян ҫитменлӗхсем пирӗн ҫул ҫинче пешеходный переходсем ҫинче. Кӑҫал вунӑ ҫын яхӑн пешеходный переходсенче вилнӗ. Айӑпӗсем кунта водительсен, освещенисем ҫитмеҫҫӗ, ҫитмеҫҫӗ огражденисем. Ҫавӑнпа та ҫак пешеходсене сыхлама ҫак пешеходный переходсенче пирӗн хулара та, республикӑра та тата нумай ӗҫлемелле. Чӳк уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗ аварисенче вилнисене асӑнмалли пӗтӗм тӗнчери кун. Кӑҫал республикӑри ҫулсем ҫинче 174 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Вӗсен шутӗнче 12 ача. Ку эрнере час-часах инкек пулакан вырӑнсенче асӑну акцисем иртӗҫ. Шупашкарти шкула илсе тухасшӑн ҫул ҫине. Ҫавӑнта пӗчӗк ачасем хӑйсен ангелочксене, килте тунисене, водительсене кӑтартасшӑн тата парасшӑн те ҫул ҫинче. Вӗсене те упратӑр тесе Хусанта пӑхчӑр. Вунпиллӗкмӗшре вырсарникун вӑл акцине пире хутшӑнать пирӗн епархи. Пӗтӗм храмсенче молебен заказать тунӑ. Ҫӗнӗ технологисем ҫул ҫинче йӗрке тума пулӑшаҫҫӗ пулсан та аварисем ан пулччӑр тесен чи малтанах водительсемпе ҫул урлӑ каҫакансен пӗр-пӗрне хисеплемелле. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов.